Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku pengen buat squishy tag. Nah sebelum itu jangan lupa di like, comment, subscribe, and share. Karena subscribe-nya gratis loh. Dan jangan lupa follow IG aku, Instagram aku Sally_Putri3062 dan Sally_Putri3602. Jangan lupa di follow. Nah di subscribe ya, ditekan sampai pencet sampai warnanya abu-abu dan di like dan pencet loncengnya ya. Oke, langsung aja kita mulai. Nah untuk yang pertama aku punya ada mini panda ban. Dia super slow banget. Dia soft banget ya gengs. Dan untuk yang kedua aku punya mini smile chocoban. Dia enak banget ya gengs, dan lucu. Untuk yang ketiga aku punya mini smile chocoban juga. Sorry kalau agak berisik ya, soalnya lagi di atas rumahku. Ini mini smile chocoban mirip banget sama yang sebelumnya, cuman ini lebih soft. Untuk yang keempat aku punya kayak bayi gitu. Sorry kalau ada getaran soalnya lagi pakai pakai box squishy aku. Ini mini baby, dia enak banget, soft juga, tapi dia kayaknya lebih enak deh buat di squish. Dan ini aku ada itu yang ke-5. Ini aku ada ini donat. Yang ke-6 aku punya ini donatnya super hard banget dan gak ada wanginya. Wanginya ada sih, cuman kayak udah hampir hilang gitu. Next yang ke-7 aku punya ini coffee. Sorry kalau tadi ada getaran HP aku kayak deret gitu soalnya ini kayak getar gitu pakai dia super slow banget. Dan sorry ya gengs, maaf banget kalau ada yang gak suka sama video aku. Ya gak apa-apa. Oke, langsung aja next. Untuk yang ke-8 aku punya, dan ini ada temen aku, Anda Lintang. Hai. Dia my best friend dari kelas 1 ya. Dan next aku lupa yang mana tadi. Oke, next lagi. Dan ini ada mini milk bottle. Udah bukan lupa kan. Ini soft banget. Aku lupa angkanya berapa. Dan yang terakhir yang mini aku ada ini kayak ice cream itu. Dia super soft banget dan slow. Gak terlalu slow. Cuman yang kuning itu bagian kuning lengket. Oh iya, dan aku lupa ini ada orange. Ada orange. Aku lupa kalau ada kelewatan. Dan untuk yang squishy big aku punya yang besar jumbo. Ada gigi gitu. Dia wanginya susu ya guys. Wanginya enak banget. Dan next aku ada ini kayak donat animal, cuman ini udah luntur gitu. Dan ini enak banget buat di squish. Yo enak tuh. Dia wanginya kayak vanilla gitu loh, dan ini enak banget di sini. Dan yang terakhir yang paling aku suka, forever suka banget, itu aku punya ini dia, unicorn donat. Jadi dia tuh nggak tahu kenapa aku suka banget tuh tanduknya. Squish tuh dia tuh soft banget tau. Kita buka aja yuk. Wah ini dia penampakannya gengs. Tuh aku suka warna-warninya. Let's squish. Enak banget.
Parah, ini enak banget. Sorry ya guys kalau ada yang gak suka sama video aku. Video. Ini enak banget, tapi aku gak bisa berhenti nge-squeeze, tanduknya juga enak. Nah segitu aja video dari aku. Jangan lupa di like, comment, subscribe, and share. And bye bye. See you next letter.